Happy birthday to you. Uy, dusa. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Ging Ging. Happy birthday, Gingging! Thank you very much. Yay! Ina na. Intro man akong ipo. Nag-greet mo na. Happy birthday, Ging Ging. Happy birthday to Ging Ging. Mama. Happy birthday, Gangga. Bebe. Happy birthday, Ate Gangga. Bok. Happy birthday, Gingging. Happy birthday, Gangga. Happy birthday, Gingging. Thank you. Thank you very much. Yay! Ikaw naman. Happy birthday. Mama. Happy birthday, Ma. Ante. Hi, auntie. Ante. Happy birthday. Ay, daming handa ni Gingging, oh. Asan yung cake? Ay, nandun sa sa'yo. Ito yung cake. Taga na nga dito ng nangalap ng kuan. Hi, guys. Dapat sa basakan. Kakain na talaga kami sa birthday ni Ganggang, oh. Ang sarap nito, oh. Dua ka dalaga na nga ni. Dito ilan lulugaw din. Isa? Apo daw yun. Ewan ko. Nala? Apo daw yun lulugaw din. Ito man. Nangani. Anak ko nung luloy. Hindi man. Kami doon sa dodo, labuang guro ka. Lamia sa tinubang. Mas ganito yung ano nga. Gang, ba't dito, Gang? Ha? Galit yata to sa'yo, Gang? Saan kini ko lang mo day? Ayan nga, ma. Ay, ikaw na ako ba na? Imo anay mama eh. Sa Gres, sa... Yan ay mama kay wala ala ko. Grabe mo. Yan ni gangga. Natag din natin ito. Balon. Ina alam ko kay humok. Wala na